sapa adlun rawi kang adil dobitun kang melanggeri an adlin saking wong kang adil mislihi kang sepadane adlun. Aja salah rujuk. An misli saking sepadane adlun. Yang pertama adlun berarti yarwihi adlun, ora adline iki. Min awali sanadi awit mulai sanad saking kawitane sanad ila muntahahu tumeka katoke sanad wa huwa utawi muntahahu iku annabiyu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam awis sahabi utawa sahabi awit tabi'i utawa tabi'i. Mula nek ngono fadakola mongko nuli masuk fil sahih yang dalam hadis sahih apa al marfu hadis marfu wal mauquf ulan mauquf wal maqtu ulan hadis maqtu muktamadun kang digawe tetanggenan bi fathil mimi utawi lafat muktamadun iku kelan fathah mim bi fathil mimi ya bi fathil mimi hale tetep kelawan fathah mim iku sifatun dadi sifat lidobitin kedue lafat dobit. Muktamadun fi dobeti ing dalem melanggerine ikilah adlun sing dobit. Fi dobeti ing dalem oleh melanggerine adlun sing dobit dipelanggeri min sodri saking atine ikilah adlun sing dobit lima maring perkara yumli amla yumli imlaan yumli kang dekte sapa adlun dobit hu ing ma wanaklihi lan nukile ikilah adlun dobit nukil min kitabi saking kitabe adlun dobit lima maring perkara yarwi kang riwayatna sapa adlun dobit hu ing ikilah ma sing tak durung tak terangno dicung wal halu annahu lam yasyudha wa lam yu'alla ya. Jadi syaratnya hadis sahih yaitu sanate mutasil terus tidak syad dan tidak kemasukan ilat. Nomor 2 syaratnya ora kelebunan syad lan ora kelebunan ilat. Ya. La syad iku apa, Jung? La syad ning kene dikatakno mukhalafatus thiqah liman huwa awsaqu minhu. Yaitu mukhalafatus thiqah liman huwa awsaqu minhu. Jadi rawi sikoh iki nanti jadi bedanine rawi sing sikoh ning ngene rawi sing luwih sikoh. Angel banget lah ngerteni ngene iki kecuali memang orang yang berkecimpung dalam bidang ulama-ulama dulu yang memang muasir atau yang dekat dengan zamannya. Tapi rawi iki sikoh. Sikoh, Jung. Katakanlah rawi si A ini sikoh. Tapi di ini kalah sikoh karo iki. Riwayate iki beda karo riwayate sing iki. Cara iki sikohe B, iki sikohe A. Atau sikohe iki C, iki sikohe A. Ya. Iki engko riwayate sikoh sing C atau B iki bedane ning ngene riwayate si A. Ya. Dan tidak ada perbedaan dalam elat sing zahirah. Ya. Ning kono elat wis ya elat iku sing syad, sing elat tidak ada perbedaan antara elat dhahirah dan elat sing khafiyah. Kan hadis iki syad itu pokoke rawi sing sikoh, katakanlah maulah gambarane. Iki rawi iki sikoh, tapi dene riwayate beda karo rawi sing iki, sing luwih sikoh. Iki jenis syad, kemasukan syad. Dan kemasukan elat. Elat iku apa, Jong? Wis pokoke elat itu sebuah gambarannya adalah penyakit ning ngene iku hadis. Elat sing dadekno cacate kesahane hadis. Lah, elat iku ada elat sing dhahirah, contone elat dhahirah iku kaya rawine fasik. Ketika diteliti, Jung. Ketika diteliti ternyata rawinya fasik. Dan hafalannya jelek. Ini elat sing dhahirah. Cacat sing dhahirah ning ngene itu hadis.
faseke rawi, terus apa? Apalane jelek. Ada elat yang khofiyah. Elatnya gak jelas, Jong, samar. Contohnya elat sing samar piye? Hadis iki mauquf. Hadis iki mauquf. Ya. Yaitu hadis yang diriwayatkan sahabat, mandek sahabat. Tapi diteliti-teliti ya, diteliti-teliti ternyata malah dawe iki dawe ngene lho, Kaman. Iki sing mesti iki ya. Cara rawi iki. Jarine iki hadise marfu. Jarine hadise marfu. Ketika diteliti, ternyata hadisnya malah mauquf, dawe sahabat, ora dawe Rasulullah. Dan sing iso ngene iki gak mungkin. Kecuali sak kelase ulama-ulama zaman biyen ya. Sing hafalane hadis ratusan ribu hadis. Lah terus piye menelitine? Kan meneliti kan semua jalur sanad kan ketok kabeh. Riwayate iki Abu Hurairah, Anas riwayatno iki, terus gurune iki. Sangka kakek pol kan. Katakanlah lho rawi siji tok Abu Hurairah. Nanti iki duwe murid pewirang-pirang. Kok jalure dekne hafal kabeh jong niku jong. Neliti koyo ngono iku. Dan itu memang ada yang memang ahli fan khusus yaitu min ahli jarh wa ta'dil iku mau. Kok Imam Ibnu Ma'in, ya, Imam Abdurrahman bin Mahdi, termasuk Imam Bukhari. Imam Bukhari bisa jarh wa ta'dil juga. Jadi iki diteliti jarene hadis iki adalah marfu. Langsung an Rasulillah, artinya rawi-rawi ini dari Rasulullah kabeh wis. Adil kabeh wis. Ketok sahih kabeh wis. Ternyata diteliti-teliti, Jong. Loh, ternyata orang marfu tapi malah mauquf iki adalah termasuk apa? Elat sing khafiyah, sing samar. Dan gak bisa diketahui kecuali memang orang ahli ini. Mulan orang belakang itu pokoke karena enak. Wis karena enak nukil apa sing didhawuhno ulama-ulama sing wis didokumentasikan dalam kitab hadis. Ya. Iki jarine ngono, Jong, ya. Tapi iki mau kan jarene hadis syad, iku kan jarene kan ora sahih ya to, ya. Itu. Iki apa muni to? Iki adalah syarat-syarat sing al-mujma' ala sihhatihi. Sing al-mujma' ala sihhatihi. Ngendikane Sayyid Abdullah bin Siddiq Al-Ghumari, asyudzuz la yunafis sihah. Asyudzuz la yunafis sihah. Dawi syad itu tidak menafikan kesahihan iku hadis. Wes. Syad itu tidak menafikan kesahihan iku hadis. Aku rak muni, syarat iki syarat sing disepakati kesahihannya. Makanya Sayyid Abdullah bin Siddiq Al-Ghumari itu mengatakan asyudzuz la yunafi as-sihah. Jadi syad itu tidak menafikan kesahihan. Artinya syad tetap sahih. Syad tetap sahih. Beliau mencontohkan dalam hadisnya Imam Muslim. Kita tahu Imam Muslim mensyaratkan dalam kitabnya harus hadis sahih. Tapi ternyata di situ ada hadis syad. Makanya ulama-ulama berkomentar, syad tidak menafikan kesahihan hadis. Syad tetap bisa sahih. Makanya di atas ini takbir Hasan Masad al-mujma' ala sihatihi. Nah, contohnya hadis ning ngene Sahih Muslim yaitu apa? Nerangake tentang ibu bapak Kanjeng Nabi ning neraka. Ibu bapak Kanjeng Nabi dijarene ning ngene neraka. Jarene ibu bapak Kanjeng Nabi kudu ning neraka. Apa jarene kan wingi to pas kita ngaji ning kok puncak jarene kan hadisnya kan bapak ibu Kanjeng Nabi ning neraka. Oke. Kalau ulama-ulama hadis itu mengatakan hadis itu syadz. Sini Muslim kayak kalau tak jelas itu syadz. Syadz ya. Bapak ibu Kanjeng Nabi ning neraka, iki nek cara ulama-ulama mengatakan hadis itu syadz. Kan tetap sahih. Wong hadis Imam Muslim, karena Imam Muslim menyaratkan dalam kitabnya adalah hadis sahih saja. Selain hadis sahih beliau tidak kersa kan. Tapi banyak hadis di Muslim itu syadz. Tapi oleh ulama bisa jawab semua. Kesyadannya di mana? Itu syadz. Kenapa syadz? Karena di situ nulayani ning gene nas sing qat'i. Nulayani ning gene nas sing qat'i. Nan berbeda
dengan nas qat'i nulayani apa sing ana ning ngene nas qat'i, yaitu Allah mengatakan wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasula. Karena ibu bapak Kanjeng Nabi iku ning zaman fatrah. Ketika urip ning zaman fatrah, maka tidak akan kena azab, tidak akan kena siksa. Ini kan hadis ini kan qat'i. Qat'i itu subut, yaitu Quran. Bertentangan dengan hadis Muslim yang di situ mengatakan bapak ibu neng neraka. Bapak ibu Kanjeng Nabi neng neraka, ini kan bapak ibu Kanjeng Nabi kan ini zaman fatrah. Kalau zaman fatrah masuknya neng gini ayat wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasula. Nah, makanya ulama-ulama mengatakan hadis itu syadz. Makanya ada kaidah asyudzuz la yunafi as-sihah. Tidak menafikan kesahihan itu hadis itu menurut. Guys, yarwihi adlun, ya Jong. Yang meriwayatkan hadis itu adil. Lah adil itu adil dalam periwayatan, Jong. Kemarin sudah tak jelaskan adlur riwayah dan adlus syahadah. Mula ana ning kene karo Syekh Hasan Masad, adlun ai fir riwayah. Adlun fir riwayah. Yaitu apa? Muslim. Mukallaf. Selamat dari kefasikan dan selamat songko cilik-cilik inaan. Muslim. Saya jelaskan. Rawi ini Muslim. Harus Muslim. Buktinya Imam Bukhari dalam awal Kitabul Imam ini Bukhari kita tahu hadis yang diriwayatkan siapa? Ya Allah Gusti lu Jong, Hirokla lu Jong, tentang ceritanya Hirokla. Siapa? Abu Sofyan. Abu Sofyan saat itu kasusnya di kafir toh ora? Kafir. Lah padahal syarat hadis sahih ini adalah Islam. Kamu harus paham, kowe ngaji hadis kudu paham tentang masalah-masalah iki. Gak boleh samar masalah-masalah iki. Kan jarene syarate adlun fir riwayah, iki harus Islam, Jong. Kudu nomor 1 Lah iku ning Bukhari kafir. Abu Sufyan saat masih kafir. Makanya ulama mengatakan membuat kaidah. Berarti kaidah piye? Ya, sing diiktibar ning kono iku ketika apa? Ketika tahammul, ya. Ketika ada, Jong, ngene lho. Ono ada riwayah, ono tahammulur riwayah. Ono ada riwayah, ono tahammulur riwayah. Tahammulur riwayah ketika menerima itu riwayat, itu namanya tahammulur riwayah. Kalau ada riwayah ketika menyampaikan itu riwayat. Kayak ini gini bab fikih ono tahammul syahadah, ono ada syahadah. La tahammulur riwayah ketika nerima tahammul, ini ulama mengatakan tidak harus Islam. Tahammulur riwayah, banyak hadis yang diriwayatkan dulu sahabat isih kafir. Cerita Kanjeng Nabi ngene. Tapi pas adae kan Islam, saat adae Abu Sufyan iki kan wis meskipun tahammule saat dekne nerima cerita Hirokla tentang dalailun nubuwah itu saat itu masih kafir, itu gak masalah. Sing diiktibar bukan tahammul tapi ada riwayah. Sing diiktibar itu ketika menyampaikan riwayat, bukan tahammulnya. Banyak sahabat yang di situ kafir menerima hadis dari Rasulullah. Ya, tapi ketika menyampaikan begini santri-santri nih, saat beliau itu sudah Islam. Gak masalah. Tahammul saat kafir itu gak masalah. Yo, tahammul saat kafir malah gak masalah. Karena justru akan malah cara kasarannya kan, itu kan hebat berarti. Rawi ketika masih kafir, dia ini nompo terus ngeriwayatnya pas saat Islam, dia kan sangat jujur sekali malah. Jujur sekali. Makanya dalam kutubus sitah itu banyak rawi sing ahli bid'ah. Rawi riwayat ahli bid'ah ditampa ta ora? Ditampa. Tapi dengan catatan tidak mengajak ning ngene kebid'ahan niku. Contohnya Rafidhah akeh lho, Jong. Ning ngene Tirmizi apa meneh? Ana ning ngene Tirmizi dan yang lain-lain itu
ketika itu saat itu masih Rafidhah. Bahkan masih Jabariyah, kadang dalam Muslim kan. Gak percaya. Itu tidak diterima kalau mengajak kepada kebid'ahannya. Tapi kalau dalam hal-hal yang lain, itu gak masalah. Atau dalam menolak Rafidhah, gak masalah. Karena ini loh, kadang omongannya musuh itu malah, kadang itu malah sesuatu yang jujur sekali loh. Dalam masalah kebenaranku, kadang omongannya musuh itu malah jujur sekali loh. Sesuatu wong beda karo kita, tapi sepaham karo kita, berarti dia jujur. Gitu. Logikane ngene lho. Kowe kan wis di penemu toh, iki di penemu. Yakinlah di penemu dalam hal ini di penemu, imam-imam yang lain di penemu. Wis ngerti dalam masalah iki. Tapi beliau nompone sangka guru-guru Rafidhah. Gak masalah. Kan mesti jujur. Riwayatno apa padha kita. Musuh ngriwayatno padha kita, ngomong padha kita. Itu berarti sebuah kejujuran dari musuh. Ya, hasil iku kok dalam itu kok pembahasan lain lah. Nanti saya jelaskan yang lain. Bingung malah bingung. Muslim, maksudnya Muslim ini yang diiktibar apa, Jong? Ketika ada riwayat, tahammul riwayat. Begitu juga mukallaf. Ya. Banyak hadis yang diriwayatkan oleh para sahabat itu saat masih kecil. Beliau itu nampak hadis. Sahabat Abdullah bin Abbas ini pirang-pirang sering nyaksikan Kanjeng Nabi pas isih cilik nginep ning ngene bibike Maimunah. Ya, sahabat sing disemprot Kanjeng Nabi isih cilik. Terus sapa ya iku? Nah, iku pas ngeriwayatno ada riwayah ketika sudah balik. Nek tahammul cek cilik, cek sobi, cek kafir gak masalah. Sing penting ketika ada riwayat. Ketika dia sudah balik dan ketika saat itu Islam. Ngono, Jong. Terus iki ya gak oleh sogoirul kisah, Jong. Duwe kehinaan sithik rawi gak oleh. Isma nyacat ngene keadilan ya. Misale rawine ning kono cara muruae gundulan iku gak oleh. Iki wis cacat ngene muruae gak dadi adil neh. Ya gak dadi adil neh, bloder-bloder. Muka aurat iki. Terus misalnya kok rawiku kecacat keadilan nih, terus dia ini tobat, apakah bisa diterima? Bisa. Misalnya ono rawi, katakanlah ini satu kesalahan, katakanlah dia ini muruai hilang, tapi dia ini bisa memperbaiki ya kembali lagi keadilannya. Bahkan ada yang mengatakan ketika rawi ini pernah melakukan dosa besar, katakanlah ketika beliau tobat, ya tobat dengan taubatan nasuha, maka tidak masalah ini. Ada yang mengatakan seperti itu. Ora terus, ora iso. Nah, itu enggak. Kalau sudah memang taubatan nasuha, enggak masalah ya. Gitu. Gundulan, bluter iki nyacat ning ngene keadilan, Jong. Ya, omongane ora dipercaya. Maka ning ngene riwayate wong sing fasik lan wong sing majhul kahanane gak iso, Jong. Ujug-ujug kok kahaddatsana rajulin, Jong. Nah, Jong, kahaddatsana rajulin. Nah, kahaddatsana rajulin. Haddatsana rajulun ora iso wong iku wong majhul. Sapa rajul iku sapa? Itu sudah nyacat ning ngene kesahihan hadis. Paham? Ya. Itu termasuk majhul. Syaratnya kan adil. Lah adil itu mengeluarkan rawi yang disebut majhul. Rawinya kan harus adil. Lah adil ini mengeluarkan rawi sing majhul. Majhul iku contohnya mau haddatsana rajulun ra oleh. Ya oleh, Jung. Haddatsana rajulun. Lah saiki ning kene Musnad Syafi'i. Kowe kok ngerti dhewe nemokno dhewe. Ngerti kowe. Hati penting. Saya hadza zaman wis jarang wong ngaji iku. Ngaji soal ngaji hadis sudah jarang sekali. Niate Ihya Usunnah juga ya. Ning kono Imam Syafi'i ku ngriwayatno haddatsana siqatun. Oh piye? Ana sing nek rajul jelas semua ulama sepakat enggak bisa diterima karena itu majhul. Berarti saiki Imam Syafi'i ngriwayatno kono ngene Musnad Syafi'i haddatsana siqatun. Piye? Ini mukhtalaf, Cong. Mukhtalaf. Lah cara Imam Syafi'i rawine gurune sahih. Bisa juga rawi yang lain, cara ulama yang lain mungkin menurut Imam Ibnu Ma'in, mungkin menurut Imam Bukhari belum tentu sahih. Karena penilaian keadilan seseorang ini melihat kacamata beliau. Kadang adil menurut Imam Syafi'i, kadang Imam Ibnu Ma'in tidak, kadang cara Imam Ahmad tidak, cara Imam Syafi'i ya.
Nah, makanya haddatsana siqatun ini mukhtalafah. Ada yang mengatakan bisa diterima, ada yang mengatakan tidak bisa diterima. Karena itu kenapa tidak bisa diterima? Karena itu mungkin menurut Imam Syafi'i oke, siqah, tapi menurut Imam Ibnu Ma'in apa tentu siqah? Belum. Apakah cara menurut Imam Ibnu Abi Hatim ini siqah? Belum tentu. Rajanya kan Imam Ibnu Abi Hatim karo Imam Abu Hatim bapak karo anak dalam masalah jarh wa ta'dil dalam zaman salaf kan. Bahkan wali ini Gusti Allah ono sing dijarhu kok. Ono riwayat wali wae sing terkenal auliya min auliya sing keramate akeh iku ngriwayat hadis kejarhu ditakoki. Lho anjen ngono jadi ora ngurangi. Lho wong ngerti Imam Asim iki lho. Imam Asim jadi Imam Hafiz Imam Asim iki dijarhu, Cok. Ini riwayat Tirmidzi dijarhu. Ini gini hadis tidak dipakai. Saya tuh sempat bingung. Loh, tapi kok jadi imamun fil qiraah, menjadi a'immah fil qiraah sab'ah. Tapi kok ning riwayat hadis dijarhu. Ngomong juga iso jawab, tak takoki ngono. Saya itu kajian saya belajarnya seperti itu. Kan gak ngerti, wong gak ngerti, yakin aku rakyat gak ngerti. Kalau Imam Asim, Imam Hafiz iki mau dijarhu ning ngene masalah apa? Masalah dobetnya. Ya, karena ulama mengatakan yo ono cara wong iku dalam satu keahlian tidak bisa dalam keahlian yang lain. Yaitu mau beliau fanya ning ngene qiraah. Memang oke. Dobetnya kuat sekali dalam qiraah tapi dalam urusan hadis itu semua ulama itu matrukul hadis mengatakan seperti itu. Nanti cek saja riwayatnya Imam Asim, Imam Hafiz itu mau. Ya, nanti cek kan. Saya sudah pernah ngecek itu. Terus saya tanya-tanyakan kepada senior yang juga berkecimpung dalam hadis. Ya, jawabannya kurang memuaskan saya, kurang memuaskan. Aku nek takok sak liyane malah tambah ra roh, wong ora tau ngaji hadis ra roh tak takoki lha apa. Wong sing ngaji fikih tok ya malah tambah ra roh. Tambah ra roh wong ora tau ngerti hadis lho, hadis. Bukan meremehkan karena ini ada fak-faknya, Cong, ya, ada fak-faknya. Nah, itu mau. Iki haddatsana rajulun haddatsana thiqatun. Kalau rajulun jelas, kalau thiqatun mukhtalaf. Dan haddatsana Zaidun, Cong. Ini enggak bisa juga, Cong. Ini majhul hal, Cong. Zaid sapa? Zaid ku akeh kok. Mulakno ku dinisbatno. Rata-rata ning gene riwayat ning di kutubus tandi mesti ana nisbat daerahe. Zaid, oh daerah Zaid ada Rawardi, oh daerah Rawardi. Zaid al-Asyuj. Wah, al-Mujmir. Ngono. Itu penting karena nek muni haddatsana Zaid tok ora iso, mesti kadang ana bine. Iki ra iso termasuk ka haddatsana Zaidun Zaid sapa bine sapa ora roh iki jenenge majhulul. Karena pengen ini rawi pengen mengelabui. Kadang haddatsana rajulun niku kenapa kok gak dipakai? Karena ingin mengelabui. Karena goro-goro gurune iki wonge gak adalah, wonge dobete kurang mulane ditutupi. Kadang malah rawine fasik atau kurang lah, mulane ditutupi haddatsana rajulun. Makanya kita tidak bisa melacak apakah benar-benar rawi apa rajul yang bagaimana. Kan nutupi sebuah guru itu memang sebuah keharusan murid. Karena gurunya cara murid iki, cara ulama muhadis gurunya ini ada cacatnya ben gak diketahui orang lain ditutupi dengan haddatsana rajulun. Ulama ahli jarh wa ta'dil ngerti, oh iki ditutupi rajulun karena gurunya ana cacate. Ngono disebut langsung ketok kabeh. Oh iki ngerti kok ape ulama kan ngerti, Cong. Apal haliyae ulama kan kapal kabeh jangan biyen. Jadi ilmu yang paling objektif adalah ilmu jarh wa ta'dil. Anda kan enggak ada ilmu jarh wa ta'dil, habis agama ini. Karena nanti akan dibawa orang-orang yang salah. Bahkan dalam info biasa pun, Cong. Kok infonya berita, Cong, itu gak makbul kabeh, Cong. Hatta fi berita gak makbul kabeh. Ono ngene-ngene lho wis fasik kok. Wis kecacat omongane kabeh muru ae wis kumpul lanang wedok lah. Wis Mas yo berita detik atau apa ya? Layuk balu kobaruhu. Tapi cara paling enggak nek dibanding liya-liyane kan ya lumayan. Maksud aku nek ngomong kan bandingannya mbek detik, mbek Viva Net atau apa Tribun News. Iku kan nek detik kan kuat, cara pinganune kan cara debete paling kuat. dalam berita konoan lho ya. Itu gak makbul kabeh, Cung. Mau iki ku umum kok, Cung. Ngomongane umum. Ana wong ngomong aku
dizinoi fulan iki. Oh, niku ngomong ngono iku ora iso diterima, Jong. Wong dene fasik ra berarti ekor zina kok. Kadang wong nampa, kan goblok kan. Makanya cara fikih gak bisa diterima omongan seperti itu. Aku iki wis dizinani Zaid dihamili iki. Iki gak bisa diterima. Wong dene iki wis ekor zina berarti fasik. Lah syahadatul fasik gak bisa. Omongannya fasik tidak bisa diterima. Lah kadang wong goblok kok, Jong. Anggur diterima, omongan diterima. Mulane apa Gusti Allah dawuh, ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasikum binaba'in fatabayyanu. Jadi ya paham rajulun iki ben nutupi gurune. Tapi ulama jarwa takdil wis mencium. Oh, iki nek diketok nongko ngerti cacate ning ndi, malah ana ditutupi. Sebagai seorang murid memang harus menutupi cacate guru, tapi iki langsung dicium oleh ulama ahli jarwa takdil. Oh, ini ada sesuatu yang enggak benar juga. Hadasana Zaidun ini enggak bisa. Kudune kan bin-bin sing ana bin-bin itu. Atau malah terkenal kunyai. Kunyai tok, itu majul, Jong. Abu Zaidin, Abu Abdillah. Oh, itu jelas hal, majulul hal. Makanya kalau Imam Tirmidzi mesti digatakno iki jenenge iki. Dalam akhir bab hadisnya mesti ngono loh. Oh, iki jenenge iki lah. Itu Imam Muslim, Imam Tirmidzi menyebutkan. Lu gak iso, Zaid tok lho, Zaid ora iso. Majulul hal, iso Zaid bin sopo, iso Zaid nisbatin di wong di kan wakeh Jong, ora jelas kabeh, paham? Terus gak disifati Zaid sing piye. Makanya walhasil adlur riwayah itu memasukkan perempuan. Cara Sayyidah Aisyah, Sayyidah Hafsah, Sayyidah Zainab memasukkan, tapi kalau adlur syahadah tidak masuk, tapi adlur riwayah makanya juga memasukkan riwayatur raqiq budak. Ya, riwayatnya budak masuk. Kalau dalam adlus syahadah maka tidak bisa. Adlus syahadah budak tidak bisa, wanita tidak bisa. Tapi kalau riwayah memasukkan budak juga memasukkan perempuan. Dobitun ay dhabt sadrin wallahu alam.